Eloísa y el misterio del bosque murmurante. Eloísa la elefante vivía en una luminosa selva tropical. Ella en el udio reflejaban tinigamente como paraguas. El día de besazen verdier riscar verdier. Todo irritaba, viento los pájaros en los ríos. Women pueblo frigit so with you tensist. Zumbito preguntó por qué se sería así. Eloísa dijo que no lo bebía y suspiró profundamente. Zumbito pensó que debía ser el bosque por quien. Juntos decidieron pegar la cápsula de irritación. Adentrándose en el bosque, les crecían. El murmullo de las hojas parecía susurros enojados. Eloísa sentía que su irritación inundaba más. Había un par de loros alborotadores llamados chirrines. Los tres discutían entre sin razón. En la edad de drogas fredigen. Nos hagen de vestir pidió sin del bosque. A todos les explicó todo su ruido. El murmurante se como smeger sin. Wichon irritación que lo eres perseveca. Los chirrines aprendieron a vivir en amable silencio. La selva tropical se volvió lower pescatad. Edad contenta agradeció a Zumbi su ayuda invaluable. El bosque murmurante ahora es un lugar de armonías. Y así es exhibiendo feliz en su hogar. Descárgalo ahora y descubre nuevas historias cada día.